Bungja! Bungja! Video na agay! Oni! Oni, Oni! Video. Video siya. Kani, palihog ko aning lugar, ah. Kana siya diha, nagigat-igat. Malayo dito. Pagkapait, Diha. Yating lugar, ning website sila ni DJ o ni Wangsa diha. Saan sila gabi? Diha. Pink na sa do. It's kinda padung na siya dark. In fairness, no, naka-outfit silang tanan except ni Oni og nako. Si Oni kay naaman niya. Nya ako kay wala lang. Kay kinabi ako daan. Pagagla! Pilitan ko, no? Kabala ba ka na ako? Lawas og bukog na ba yan niya ako? Lawas og kalag. Malain jud ka, no? Sige, pagbili dancing, dayon. Kadugay ba? I've been passing time watching sabers fly. Julie lang nag-imo dito. Wanda! Kantahin the time. I've been passing time watching sabers. Wait, ilang yan. All of my life. Two old friends meet again. Again? Wearing all the faces. Unsa ni? When will they meet again? Someday they'll meet. No more! Someday they'll meet again and have a need for more than reminiscing. Maybe this time it will be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love was you. Ang angels, sungugan kayo. Uni. Ha. Sungugan kayo. Duyog sad na siya. No. Ang native. Kalmahara, yun na siya. Documented kayo. Uli, naghanap pala kayo. Kaya lah. Hindi na kayo couple, wala kami balik, umibot. Hoy. Abot na mo? Asa man mo? Girls, asa mo? Narinig sa ginarian ni DJ o ni Louie. Mo na siya giitawag og Abiliano Sports Complex. Yan na ang gustong saksi sa panaginigugmaay ni Louie o ni Bongja. Da, malain ka na. Okay ra na siya? Okay ba ka? British. Na-comment na po. No comment. I am the secret. Malain ka, Ana. Ha? Trad. Na-comment ako eh. Trad. Oh my. How can I miss you? How can I miss you if you won't go away? Question mark. Yeah. Tumal ka. Mali. Na.
Kasumapa. Babu, siya. Dili si Bongja. Babu. La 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 la. Go, BJ. Go, BJ. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Nasaan? Tumbling ko, no? Pwede saan mo tumbling ka? Tumbling yan. Ito panintong kay, hangin kay ba? Why me again? Mag-flat ko. Flat ko, ha? Ang British. Oh, dara. Ang couple. Hello. Hey! Hi, hapan. Split ba yun? Kumana, oy? Amon na de. Flat again. Kumana. Kata.